кім әп? Көзің жоқ па? Көзің жоқ па? Кімсің сен? Көзің бар болса айтпаймын саған. Көзің жоқ па? Соқырмын мен. Болды, адамды мазақтама. Кім сені мазақтап тұр? Мен мазақтап жатырсың. Сен ғой мен мазақтап тұрған соқырсың деп. Менің соқыр екенім сенді көрдің бе? А? Ей, сені кім соқыр деп тұр? Мен соқырмын. Мен соқырмын. Сен соқырсың ба? Көрмей тұрсың ба? Ей, көрсем айтпай ма сен соқырсың деп? Әнде соқырмын деп жатырсың. Енді соқырмын ғой енді. Өліп кетейін соқырман біз. Өліп кетейін соқырмын. Өліп кет онда. Не дейді тұр? Өзің өзің өз. А сен соқырсың ба? Көрмей тұрсың ба? Ей, қайықтан көремін мен көрмесем. Сенден соқырсың ба? Соқырмын. Өліп кетейін деші. Өлмейлі қой. Соқыр болғаным аспын сенге. Сау. Ха? Әй, тоқтай тұр. Соқыр емессің сен. Сен мазақтап жатырсың. Өй, сен ешкім мазақтап тұрған жоқ. Ай, бірақ тоқтай тұр. Соқыр емессің. Соқыр емеспін. Әй, тоқтай тұр. Сен өзің? Сипалап көрей. Кімді? Сен. Сипалап көр. Тексер. Тексер. А басқа жағыңды сипалатып жібересің ғой. Қай басқа жағыңды? Сен не айтасың? Қой, қой, қой. Сен соқыр емессің, мен білем. Қайықтың соқыр емессің, соқырмын мені. Шынымен? Шынымен. А, бұл. Айтшы. Екеуіңіздің қол қолдан, екеуіңіздің жолығысып қалғаныңызды қарсаң. Қарашы. Кездесіп. Ана әшейінде мына сау адамдар, осы кездесем десе кездеспей кетеді ғой. Ой, олар көздің барқын біледі дейсің ба? Қадірін білмейді олар. Қадірін білмейді. Ал бізді қарашы. Соқыр болып тұрып екеуміз кездестік қой. Құдай жолықтырып жатыр. Құдай жолықтырды. Құдай жолықтырды. Құдай бар. Соның үшін танысып қоялық. Танысып қояйық. Атың кім болады? Ай, тоқтай тұр. Мен байқаймын, иномаркаға ұқсайсың ғой. Қалай иномарка? Енді ұлтың басқа ма деп тұрмын ғой. Көрмей тұрсың ба? Қырғызмын да. Немене қаптап кеткен қырғызсың мына жерде? Сен қырғызсың ба? Қырғыз мен қазақ бір туған дейді ғой. Ей, тоқтай тұр. Онда сен қалай таможняда өтіп кеттің? Таможняда да соқырлар тұрып тұр да. А, таможняда. Өтіп кете бер. Өтіп кете, өтіп кете, өтіп кете. Ей. А? Тоқтай тұр. Сен шекарадан қай уақытта өтіп кеттің? Мен көп болды мен өткеніме. Әліге, әлі доллар 78 теңге кезінде өткен мен ба? Доллардың 78 теңге кезінде өтіп кеттің ба? Әй, тоқта, онда сен, сенің келгеніңе екі жыл болыпты ғой бұнда. Қанша жыл болғанын кім біледі? Көрмесем қайдан білемін? Әй, бірақ соқырға бәрін. Қанша жолы күн батып атыры, қанша жолы шығып атыры, көрмесем қайдан білемін? Дұрыс, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Атың кім сен? А? Атың. Кім мен? Кім болады? Атың жоқ. А, есімін сұрап тұрсың ба? А, ұсымын? А, менің атым. Мұхамметжан Мырза Әл-Кентауи Байылдыри Әл-Түркістани. Қалай, қалай, қалай? Мұхамметжан Мырза Әл-Кентауи Байылдыри Түркістани. Түркістанның жанында деген сөз ғой. Сен жеті атаңды санап жатырсың ғой? Жоқ, бұл өзімнің атым ғой. Анда неше атың бар? Неше атың не? Бір ақ атым бар, осы бір ақ аты осы менде. А бір ақ аты емес. Енді қанша? Мұхаммед шаха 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 шаха. Қайрайсың? Ой, менің бір ақ атым деп осы. Қайталас. Мұхамметжан Мырза Әл-Кентауи Байылдыри Әл-Түркістани айнала. Тілсін ады. Ой, кім қойған, қандай ақымақ адам қойған бұл атты? Ей, ұзақ қылды ба? Ақмағың не, менің атам қойған бұны. Атаңдағы көп сөйлеген адам ұқсайды. Атам мені көп сөйлемейді. Атам бір ақ рет сөйледі, айына бір ақ рет сөйлейді ол. Осында қанша айда қойып бүттілі атымды? Ей, бір ақ күнде қойған менің атымды. Қой, мені күнде қысқа қоймаймын. Сенің атың кім сонда қысқа болса? Махмұт. Махмұт?
Uyğursun ba? Kırgızmın. Atamdın Kıtay'dan gelgen Uyğur dostu koyup tur. Haa. Kıtay'dı kınday kıska. Gördün mü? Kıtay'dı kınday kıska mı? Hı. Hı. Kıtaylardan atı nege kıska boladı bilesin mi? Yok bilmeyim. Bilmesen mınday. Adam tuğladı mı? Tuğladı adam. Hı. Tuğulganda at koysu adamdın köysün tanadı. Koluna mayda çüyde tas veredi. Екші тас беріп қояды. Екші тас береді де, қалаған жағыңа лақтыршы дейді. Қалаған жағына лақтыршы береді. Лақтырып жібереді. Сол кезде? А, белгілер тыңдап тұрады. Иә, тыңдап тұрады. Қалай үн шығады? Тың-тұң десе? Үй. Баланың атын тың-тұң қойып қояды. Астапыралла. Астапыралла. Егер де темірге тиіп тың-тұң десе, тың-тұң қойып қояды. Тың-тұң деп қояды ғой. А, егер ала, тоқтат. Лақтырған тасы суға түсіп қалса чалп-чұлп болып қалады. Астапыралла. Ал егер ана мылтық алса пах десе, пах дей ме? Пах, пах қойып қояды. Астапыралла. Алла. Менің атым сондай Махмұт болып жатыр. Сонда сенің ана тасың анау киізге түскен ғой. Мық-мық деп. Мамыққа түскен. Мамыққа түскен ғой сенің атың. Егер мен Қытай болғанда бәлкім менің атым Махмұт болып қалмақ.